De'na to runtu mata amputu sapi. Kamerawan supaya di, ya. Kamera jolo. Untuk diabadikan, insya Allah muncul nanti di YouTube, Pak. Iya, di channelnya IP Mustafa Bande. Iya, inilah juara-juara badminton atau juara bulu tangkis putri yang diselenggarakan kemarin-kemarin, Pak, ya. Dan pada siang berbahagia ini penerima hadiah. Angkat-angkat dulu, apa? Piagamnya, Pak, Bu. Ya, angkat, angkat piagamnya. Ya, jadi sementara akan diabadikan di YouTube, di channelnya Bapak IP Mustafa Bande. Ya, terima kasih. Terima kasih semua dan dipersilakan kembali ke tempat, Pak. Ya. Oke, terima kasih banyak. Baru muncul ini. Baru muncul kamerawan RCTI. Iya, iya. Iya, Pu, iya aja nampa laika. Oh, pala itu jadi sih, Pak. Iya. Pembawa acara. Iya, terima kasih. Dan setelah penerimaan hadiah, usai pula rangkaian acara dari rumpun keluarga. Iya. Oh, ipake lo nih, Kak? Oh, iya. Oke, terima kasih banyak. Terima kasih. Inilah dia wajah-wajah jagonya tangkis bulu. Saya juga sebenarnya jago bulu tangkis di rumah. Iya. Bu, iya, terima kasih. Barangkali juga jago bulu tangkis ini, Bapak. Saya jago bulu tangkis, Pak. Saya sudah enam kali menang berdiri. Di putra-putri. Iya, enam kali menang berdiri, Pak. Di ranjang semua, di ranjang semua. Iya, tidak ada di lantai. Oke. Gara-gara apa? Pabbissa penni mani nontokki. Taroni. Makanja to tu. Niga suroko? Iya, satu teman ya, Mas Ri. Ya, hadir bersama channelnya Abang Ipi Mustafa Bande. Ya. Iya, untuk penampilan selanjutnya, kembali saya ditemani oleh salah satu artis tercantik se-Indonesia Timur, tentunya salah satu artis Akademi Indosiar yang sempat hadir di siang ini. Siapa kalau bukan Lesti! Lesti Timunna. Makasih. Aga? Makasih, mereka masang Lesti tania. Niga pale? Ya, itu Lesti. Ah, niga pale? Ayu Sinting. Ya. Kita sambut dengan penampilan Ayu Sinting. Dua lagi. Aja nana Ayu Sinting. Yanu, niga jewa di yasengngi puarang ini. Makanya puarang ini, kenapa ya puarang macam sepatu? Artis e, salah ucap. Kenapa nih? Oh, ini mati baterainya, sini dulu baterainya. Ya, sini itu matanya dulu, sini. Masih jolo matana. Hah? Mesi beli anak-anak e. Mesi beli anak-anak e. Ya aja katanya mantap anak, karena makko metto mi ro najaji. Tania tu bukan gara-gara HP na begitu matanya. Bapaknya dulu mamaling-maling. Iya, jadi mapasang kalau ibu-ibu, bapak-bapak, iko makibu-kibuaki, Pak, Bu. Tapakanyaki lalo paringeratta. Engka ro buata mamaling-maling ya. Utanni tu indo'na Mercedes, makkeda ka tanta mana kaje makkoro jaji Mercedes, nakkeda aga naseng ambo'na mamaling-maling, makkeda mamaling-maling mage, makkeda matanganga tu naseng mappanre Manila ne marempanga. Wah, apa? Apa mereka makkeda? Itani, itani matappa, matappa Manila itu. Ya apa? Matappa Manila. Iya. Cantik bagaimana anak tahu ini. Pere. Apa mau belle-belle? Ayo, mabiccui. Iya, mabiccui. Kamu matamu maloppo. Ayo, tuh, iya, lu. Banyak maloppo banget nih. Maloppo yase, maloppo yawa. Aga, aga. Selepasi, Bu. Selepasi, Bu, maloppo matanna, maloppo to amputuna. Iya. Macet tuh. Napata turun tu mata amputu sapi. Mana, ha? Aga deh. Ya. Jolo aja, jolo aja, jolo poni. Oke, ke jolo. Ya, senyum dulu, senyum. Ayo aja dah. Bosi si matu. Taruh nih. Wah, kamu apa ini, bosi? Lah, jolo, lah, jolo. Lah, jolo, lah, jolo, senyum, senyum. Ini anak pergi kiri-kiri masih di Cina, aku jemu matan. Tahu kalian pai matu kalau senyum. Oke, baik. Lagu berikut ini, judulnya? Daska. Hei! Makanja Nina, tambah 10 sih. Hei, hei, hei. Apa aja kata tambah 10 sih? Mereka panas rasa bayi sekko. Aja. Apa ya? Mereka sini masih selalu minta. Iya, makanya aku maculek ki. Entah aja caya-caya iya. Iya. Itu yang perlu caya-caya muni. Loteng mi, loteng. Baik, kamu kita televisi. Mana mega lagi HP? Selamat malam. Tadinya dia pernah mau ini. Ah, Bu, dia bosi. Selamat siang. Sini, bensin TV sini Indosiar. Kamu di sini. Selamat malam. Hah? Makanya mana? Ayo dong suruh kasih juga bosi nih. Bosi. Bosi di sini. Bateku sedding mabbussuang. Makanya kita bahasa, kau katakan saja yang sesungguhnya. Apa sedih, hebat. Tapi makkundu-kundu mopi Rena. Kau katakan saja yang sesungguhnya. Eh, mare mati sih. Mercedes. Iya. Meka makkutana, Ndi. Boko-boko ko gare jolo. Iya. Ndi. Iya metto Mercedes ko pole monri. Oh. Abbene-bene 200 juta. Teppana pole yolo, ya pole yolo gare ba. Siapa meni? Anda belum beruntung. Ba. Kalau kau berhadiah kapan? Teppana pole yolo, teppa son. Anda belum. Ulangi gare, ulangi gare. Pole monri 200 juta. Pole yolo, namo alena penreka ngaji atokka. Lebih-lebihan. Lebih-lebihan cia. Eh, malah pakai ya. Ala, ponge. Tau mo kejadian tampana. Mana tinggal tu tau melo lagi aga. Biasa ka tu, Pak, iya mappikkiri, makkeda ka, we, kene najaji ka siala ri Mercedes. De nagenna 20 minung na aja racung. Nala jaji, de najaji ki siala. Iya mo jaro ko bunga moto ka, ko le tappo tuju mate, wah. Nada. Bene, wah. De sigaga dalle la cilaka. La cilaka. Tapi, alhamdulillah. Eh, salamu, he. Iyaro Puang Allah Taala macca tongeng di tuli narengngi dalle i Mercedes nini ale kasi tapakanja. Ya, alhamdulillah, sukkuruki. Sukkuruki. Ya, aku ya lebih sukkuru, Pak. Apa udah boloi? Ya, itu nak dalle, ya, itu nak gertak. Anak mana? Kecil lah, pura pi. Ah, kecil apa penonton? Masa napakkoro ki, Pak? Mane na kalau ko Imam Sariping. Juga selamat datang Bunda Rita Sugiarto. Ih, Bunda Rita. Neneng Anjarwati. Kemana nih pula menonton? Teh Iis Dahlia. Eh, pula Saiful Jamil, ya? Bapak Saiful Jamil. Ya, sudah bebas. Parakange. Eh, iya, parakang iko poppo. Iruntu itu. Sesungguhnya di. Jolo, jolo, jolo. Oh, memang sudah jatuh. Sesungguhnya. Urapa ngisa dengan itu katulu-tulu, he. Kan jamana paji tappana tau, he. Tappana gini nggak lo munri la neraka. Wah, mana ke neraka tania. Pertama tiga. Kumako ya bene kunu tengah benni. Nah, ini cerita yang pubini sini kamu. Orang sojo. Sesungguhnya balik. Sesungguhnya diriku, oh, memang sudah janda. Walaupun kau janda, tetap ku cinta. Hei! Makkalelleng sedding, Pak. Gimana nih lo penonton, kita kadera mana mana? Iya, murupa moga ya. Iko bawang. Iro lagi cedde to mupita. Menurut lah Mercedes mata mi bawang. Wah, apa ya sih mita? Mercedes. Talanre. Utudangi anukku. Reppa itu? Tanaero reppa e. Engka mogi pale. Ternyata lo na tagapa. Anda pale. Digosona. Batunna. Betul mereka salah mamu ya. Jangan pale. Digosona. Digosona. Ah, Mercedes. Itu kena reppa matamu. Eh. Itu. Iya ro. Iya ro, hebat. Ceddepi. Ces. Waseng di Desi. Anu siapa Ces? Iya sih. Ces. Weh, iya sih. Murah pesi. Lah, kedua kecewa, teh. Ya, sesungguhnya. Sesungguhnya diriku, oh, memang sudah janda. Walaupun kau janda, tetap ku cinta. Marilah segera kita kawin saja. Si pupu relino aturi ahera. Marilah segera kita kawin saja. Si pupu relino aturi ahera. Marilah segera kita kawin saja. Si pupu relino aturi ahera. Niga je wassele bolo, iye niga na wassele bolo, iye. Niga na wassele bolo, iye bolo, iye. Aga de amana kade tania la tambah sakku. Nasi kena tambah. Sele jolo baterai ne sappo. Iya. Obe. Jolo wakinya mana? Sini apa pasti? Enre siko. Weh, makanya penontonnya tambah, tambah. Oke. Sini. Wow. Oek, oek. Ayo. Iya, tabulu na de nalisu ke sina sala padarane gue. Apa? De nametta nalisu melo matarana. Sarang ni je, aja na je. Makkome matu, ya kau engka bija-bija tu. Anak-anak, iya mentua nai tarana, aja ni tarana indona. Macca ni. Oke, langsung saja kita sambut. Iya, salah satu artis Bugis Abadi, iya Mercedes bersama Dores. Bukan kami ralat, tapi memperbaiki yang salah. Ya, bukan artis Bugis Abadi. Kami di golongan jenaka. Cek, halo. Berarti. Ya, kembali Mbak Mercedes, tentunya kembali menemani saya dengan beberapa nomor lagu berikut ini. Ci. Ci. Merah putih. Iya, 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 iya. Iya. Berani dan suci. Bajajunna mitu si cocok, ko tau na dena melo si cocok. Ya dena cocok, dena cocok si pasangan makkoi, wai siddi magaretta, siddi hancur. Ala moi je, ala moi je magaretta. Tennia je iko. Ya apa masalah ya ada musibah. Tidak pernah masalah hancur. Iya rona iya, iya. Ma baju putih ko kan? Ya apa? Iya. Metto hancur. Sini. De manre si. Wah, sing Pak. Manre le mana iya si. Wah, si Pak. Tapi pada kena make lo manre le mana. Megangi, megangi anre nane tugasna. Memang. Kemana ha? Mercedes. Iya. Elong apa sih sayang? Ya, saya teman Bugis. Belum, mak, belum. Aja mati telik, je. Anu, siapa? Magaretta aku tuh. Ci, ci, ci. Mak, bele-bele, mak. Kega ni lo nangi anggota ko makai garetta. Iya, wah, ikan. Wah, taliwat to si, liwat to si garetta ni gondrong e, wah. Asli partner, de mabbali-bali apa ko Mercedes mabbali-bali, Mak. Memang, memang pawi. Tuli mabbello, salana cedde, hai, losi mabbello, bello mabbello, hai, tuli mabbello, salana cedde, hai, bulla mabbello. Eh, mana kerja bulla mabbello? Bello mabbello. Iya, betul, teppu. Ada nak kayak makan bulla. Eh, makan apa itu bulla? Ada nak makan itu? Ai, mati kau ni bapak yang mabbelle. Dia nak makan apa tu? Ya, abelle ki, ya, abelle ki, aja tu jujur. Salana cedde, hai, gila, gila. Tappa pagaja Mercedes. Utaneo nange Mercedes, makkadaka, nappa mugattama ko kampung, makkadaka. Makkeda inappanna naseng makkeda ka, nampatamaini tu setang kamponna tauwe. Kenapa setang? Kenapa setang macam bicara? Patamai cewek. Cewek ada. Kenapa cewek? Mercedes. Iya, ko iya, pokoknya provinsi Barombong. Iya, barangkali kurang lebih 10 tahun baru iya, kan lagi. Iya. Alhamdulillah, de' topa naserru matakku. Mani paserrui? Di. Tahu ni dia berapa lagi? Di. Ya, apa iko napa musim mulai ya mana ke? Ya seru memang ni. Aga je seru e. Aga je masuk seru. Kada ka napa mulo mai iya ko kampongnge. Pacecerra di timang. Ya jadi pacecerra mako metomi ro. Ma paling pasal itu. Ita gare tapamu ko. Iya, iya, iya. Mako metomi ro sirupa mi. Sirupa mi. Terri jamba mi cawa pada-pada moi. Wah. Mercedes, oh. Terri jamba mi cawa pada-pada moi. Iya. Tapi ko yanu ko mako mato. Iya to. Yako yani mani. Hah? Yako yani mani. Lengi, lengi. Maga modelena. Mata aja sih lo. Kubayangkan rasa di Mercedes ko yanu. Maga mu, maga mubayangkan. Ala, beli toro asa pernah nasuka dah. Magi hanya deh. Ittana na bolai binena majato ni mana ittana na yabeang. Kata na yabeang. Nama kanyamu? Beli toro asa pernah di. Iya, magi deh. Iya, mau jeru ko moto iko ini. Tapa itu tampana binena. Magi. Deh, sika lale na cilaka. Rokok. Lapa dalle. Karo besemu he. Ah, iti di karettana baisetta iti. Persis tu tapana Mansur Z. Aga? Aga, aga. Kenapa Mansur Z? Aga pale? Mansur S. Ya. Makkuaro mila doka. Oh, Puang, tanna podo bosi mana. Beda bosi. Apa yang terjadi? Tappa mati lampu. Bah, mati lampu, Pak. Iya to, tappana mati lampu. Oh, matteru kalari kokko beneku. Udah paja makkapesa, makkapesa lettu ilala kamarae. Iya to, mai palenna okko ranjangnge. Iya to tuo lampue. Apa yang terjadi? Makkedaka magi seddina, beneku lisu malolo de' gaga isinna. Ternyata, tania beneku, Pak, matuakku. Oke, baik. Kembali saya didampingi oleh Pak Mercedes. Kembali hadir untuk Anda dengan melantunkan dengan beberapa nomor lagu. Oke. Nah, nyanyi apa tu, Boti? Bali bola. Magani ro biasa purana janci kuro makai bela. Iya, mau nak katai. Be, mapasila si bottingnge. Hah? Cici, cici, makarawa ni. Makarawa-karawa ni. Iya, aku biasa Mercedes. Wettunna tu dabuti makoro dene apa sama kalau yolo. Magai. Ipabbu koleng ni. Ya apa? Dene kita kita mue. Engka telo solo, de' najaji solo. Ini teh makan baik sih, tamu paling botting. Engka apa le seta botting. Kepopo to iye. Bapak ni, mesu bawa si bapak. Rugi loppo ki ko makan pubene sappo. Kalau tadi kita naik ke pubene kan. Iya, wettunna to si pengalaman di Mercedes, wettunna botting baru. Na SMS ka la suka. Apa la suka? La suka asal lakkai ni. La suka, na SMS ka. Tulis, pekko je carana. De' potama ilalang kamarae na engka de' jero isalalo, ilalang kamarae seru. Makkedaka, suka aja masih lebih pakanjaki rampanna nyawamu. Atteru ko tongko heleng. Tenna heleng ka tongko ke ni. Aga pale? Lobo. Oh, nasa ko coki. Iya. Atteruki solo, Bu. Cantik bagai ibu. Mabelle sih. Epi Masamba. Iya, aku tembang Bugis. Iya, satu nomor lagu. Hey. Weh, angka siatu. Kena si komelo lo. Kalau mana? Ya sih kapan coro-coro. Ada coro-coro, ura cukup tuh. Ateru pertama. Engka ibu benena, maseleng ladde marummitai kappana. Memang ko pole monri abbene 40 juta. Iya ko pole yolo mappata sena-sena. Ada memang menjadi artis terkenal. Siapa yang tidak kenal? Mana menteri? Terkenal memang sah. Tapi terkenal memang nyata apa nah? Oh, mega. Mega. Jolo. Hei. Mercedes, melo mokka pubeneki, iya willaui, foto posting, alo motiko. Aja kai kamu, kappamu masih tangannya, makalariang amai mabbinai dega pasolo. Cantik betul, tiro, tiro. Sekarang sah. Makanja, kita maneng tauwe, kallala matanna, saliwenna alemu bawang. Makkeda. Pandasa naya. Makkeda manenni anggotaku, ada. Masessa ladde menurut alena La Dores. Tau pagagaretta na makkeda mabbene puara. Tonco. Ya, itu dia, Bang. Ada lagi. Ya, tonco. Ya, itu. Tonco. Aga-aga. Contoh. Tonco. Ai. Kenapa dia tonco? Apa sih sama contoh? Tonco, tonco. Tonco lo toh? Contoh. Ya itu. Ai, begitu mau nih. Tonco. Silakan kasih di pakai wajib buku. Passingan, passingan. Passingan, passingan. Passingan, passingan sebetulnya dia punya lepas. Oh. Saya genderna, Pak, saya genderna. Baik, baik. Baik. Ah, iya. Ya, untuk lagu berikut ini kembali dengan satu nomor lagu, satu album Sunrise yang berpasangan dengan Irma Jamal. Satu nomor lagu yang berjudul Si Bali Cina. Dan terkhusus buat kedua mempelai dengan ucapan selamat menikmati sajian kami berikut ini. Oke. Satu nomor lagu Si Bali Cina. Cek. Cek. On. Cek. Thank you. Mau coba-coba kasih saya tantangan. Baik, para penonton di studio dan pemirsa di rumah, di mana pun sempat memantau siaran kami RCTI, oke. Bersama dengan channelnya Iping Mustafa Bande. Di siang ini, salah satu program musik Kabupaten Pinrang yang Nisar Musik Entertainment yang tentunya akan selalu berusaha memberikan yang baik daripada yang terbaik untuk Anda. Dan kami masih berpacu bersama dengan kami di siang ini. Langsung saja dengan satu penampilan rekan vokalis kami berikut ini. Siapa gerangan? Cica, Cica. Jadi mau. Iyanaro. Aga? Iyanaro kalau mewa duit. Iko naje. Siri gaji ya. Masih Rino kayak kita Dores. Mana Dores jalan kayak. Oke, kita sambut. Ayo, Kak, sana. Iya ko alena senior. Iko iya sibawa, iya iko maju sibawa Mercedes. Oh, berarti ganti-gantian nih? Sisiriki. Ya. Hah? Aga pale lebbi pasiri lo bawa muko mai langka ma sepatu maga na de bisa makkelonge pale. Aga pale melo mujama koe. Iya. Ya, kembali kami tampilkan ke seluruh vokalis kami untuk membawakan lagu bareng. Makanya dia jadi nih. Gitar bisi malengi.